Tahukah kamu, salah satu burung mitologi terhebat adalah Garuda dalam mitologi Hindu dan Buddha. Garuda dianggap sebagai makhluk surgawi yang memiliki kekuatan luar biasa dan dijadikan sebagai tunggangan oleh Dewa Wisnu. Hipogrif adalah makhluk mitologis yang muncul dalam legenda Eropa. Ini adalah hasil persilangan antara grifon dan kuda betina. Hipogrif memiliki tubuh kuda bagian bawah dan tubuh elang bagian atas, menciptakan makhluk yang unik dan legendaris dalam warisan mitologi barat.